Anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mđung tơlơi ră lĕ, anai ñu ƀuh laih ayŏng adơi ta kơmơi dŏ anih ta anai ta ih thâo. Sui wăt, sui wăt mơi mđung yua dah kơƀah mơ̆ng kơ tơlơi mđung asăp met wa. Anŭn yơh yua dah anŭn kơ dŏ pô kơ pô lĕ arăng dŏ ră anai lĕ lu mơ̆. Tơlơi kơƀah lĕ dŏng tơlơi mđung asăp hmâo tơlơi gun tăk ƀing Yuan ñu prŏng lu ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi anai abih bang ayŏng adơi met wa. Anai ñu abih bang ta thâo. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai hơget ta kiăng. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ, lu mơnuih, ƀing cộng sản ñu hil pơmă kơmơi. Wăt ƀing ayŏng adơi ta met wa, ană mơ̆n, ană čô ta. Lĕ dŏng plei pla ta, ană tring ta, ană hmư̆ hiăp kơ Yuan mưč mač yơh kơ ayŏng adơi. Plei pla met wa ƀuôn sang dŏ anih ta jĕ. Wăt pơ Mi, wăt pơ Thái. Bruă anai ñu lĕ ôh gih ngă mơ̆ gơ̆. Lĕ dŏng gih dah gih dŏ ƀuôn sang hlơi anai ngă kơ gih. Anai tơlơi ñu pơhiăp, ñu tơƀuh, anŭn ñu pơhiăp mơsĕ anŭn. Samơ̆ anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tăp mơtăn hăng abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Bruă met wa ayŏng adơi plei pla ta bruă tơlơi lŏn čar. Ñu ƀu djơ̆ ngă sa boh sang, ƀôdah sa djăp boh kơnung ôh. Ñu ngă kơ abih bang phung djuai mơnuih. Lŏn ala rơngai tơlơi đăm ăt kơ tih lĕ lĕ. Ană ƀiă kơ ñu mơ̆, kơ ih mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơmơi kơ pô ră anai wăt pơ Mi, wăt pơ Thái, lu anih mơkŏn. Kơnơ̆ng thâo hmư̆ pơhiăp đĭt lah. Bruă tơlơi găl, bruă tơlơi dưi, bruă tơlơi trưng ang, ană ƀuôn sang, ană ƀiă, ană čô ih. Thâo bruă anŭn, djă bruă anŭn. Kơmơi anai tha laih. Yua anŭn yơh kơ abih bang bruă ih ngă, ih ñik ñak mưč mač ayŏng adơi ƀuôn sang hơget tŭ yua ih. Mơi kiăng ih thâo khăp kơnung djuai ih. Anŭn yơh kơ tơlơi mơtă anai Jrai New Free, mơthưr kơ ayŏng adơi met wa plei pla. Ƀing ih dŏ pơ tơngan tơngan Yuan. Mơi kăn lĕ lơmơ̆ ih anăm ngă ôh bruă Yuan, ƀu djơ̆ ôh ih ngă. Yua ih dŏ pla tơngan kơ ñu. Tơdah ih ƀu ngă hiư̆m pă. Ñu mơdjai kơ ih. Ñu hil, ñu ngă lŏm nač ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Mrô sa kơ mơ̆ng kơnăm ƀơ̆ng huă ih. Ñu taih ih, ih ƀu huĭ ôh, ñu krư̆ ih kăn huĭ lơmơ̆. Kơ̆t ră anai ană ƀuôn sang ta huĭ. Ană ƀuôn sang ta ră anai ñu huĭ kơ tian đơi yơh. Anŭn met wa. Tian ta ƀu hmâo sĕ hŏ. Ih ƀuh anai. Ñu yua hăng tơlơi kông ngăn tơlơi prăk kăk. Ană ƀuôn sang ta lui abih plei pla. Ung lĕ ung mơ̆, mô̆ lĕ mô̆ mơ̆. Ană lĕ ană, čô lĕ čô mơ̆. Ƀă ñu nao. Ñu nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Xuân Phước, lu anih ñu hyu mă. Đa truh pơ čar Đài Loan, đa Hàn Quốc, đa Nhật Bản, đa Arab. Lu yơh, đa Trung Quốc, đa. Anŭn yua hơget lĕ. Abih bang bruă mơneč met wa. Ih ƀuh laih. Rơnŭk ta anai ih ƀuh. Tơlơi mơak. Ƀơi mơta đôč. Samơ̆ mơ̆ng pran jua ta yơh met wa, mơ̆ng pran jua tơlơi pơmĭn ta anai rŭng ƀu mă. Rŭng kơ ta rŭng hiư̆m pă kơ hmâo prăk anai. Hiư̆m pă kơ mơ̆ đa djăp tlah nơh arăng anai. Hiư̆m pă kơ hmâo tơlơi mơak. Ih ƀuh. Yuan ih ƀuh mơ̆ Yuan. Ñu hmâo rŭng kăng ñu dŏ lŏn čar ta ñu ăk mă. Ñu ƀu kiăng čong hma tơlơi čah tơlơi ôh. Ñu mă lŏn ih kơ đơ̆t, ñu sĭ čar arăng, arăng blơi. Ñu yua sĭ bất động sản anŭn. Ih ƀuh lŏn. Tui khua, khua ñu ƀuh yơh. Ñu kơnơ̆ng rơbat mơguah, ñu kơphê tlam đĭ dêh. Dŏ pơ sang anŏ ñu đôč. Ƀu hmâo tơlơi mă bruă. Ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă. Ta hơdip ñu tơña djơ̆ mơ̆. Ta ƀu hmâo hơdip mơsĕ tơ ñu. Anŭn met wa. Ta hơdip ană ƀuôn sang ta ƀu thâo sĭ mlĕ. Ƀu thâo hưp ham, ƀu thâo tlĕ dŏp anai adih ôh. Yuan ñu ih thâo. Muốn giàu phải làm liều, anŭn Yuan ñu lĕ ih ƀuh. Ñu thâo mă ih, ñu mă gŏ ih ƀu dưi pơkơdơ̆ng hăng ñu, lŏn ih luč kơ ñu. Ih nao pơ xã ñu mơ̆, nao pơ huyện ñu mơ̆, kơ̆t lĕ, ñu tuh lĕ prăk yơh. Yua anŭn ih ƀu dưi tlah, kơđi hăng ñu či. Laih dŏng ih dŏ hăng ñu, ñu brơi ih mă prăk. Prăk ƀu djơ̆ prăk pơngia ƀiă ôh, prăk lãi, prăk pơngia lu mă Yuan yua lãi anŭn. Lãi nong anŭn. Ñit ñu prăk ñu yua tín dụng đen, ih thâo. Yua mơsĕ tơ anŭn, ană ƀuôn sang ta hơnai ih ƀuh, ană dăm, ană dra ta hơnai. Tah tal tăm yơh. Đa lĕ hmư̆ kơ Yuan hiăp tañ lĕ Yuan mơ̆ng miền Bắc, Yuan miền Nam, đa Nghệ An, Hà Tĩnh, Nam Hà, trŭn pơ anih Tây Nguyên tăm tăm pơƀut. dŏ Yuan. Đa mă bruă dŏ Yuan, đa lui rơkơi đa dŏ Yuan. Đa ană dra ƀôn sang ta anai hiư̆m pă kiăng tơ tluh tơ kơ prăk Yuan plư. Nao yơh, ƀă ană dua ană tlâo Yuan lui yơh. Anŭn yơh mơneč hơdră Yuan ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ih lăng pơñen, ih ƀuh đah pơmă. Hmâo amĭ ama ta ñu lĕ hiư̆m pă. Ƀing ană biă kơ mlŭk. Anŭn ñu mưč kơ ană biă ñu. Ƀing ană čô kơ pơthâo phô, ƀing ƀu hmư̆ hiăp amĭ ama. Anŭn. Hiăp. Hiăp ană biă. Samơ̆ tơlơi anŭn djơ̆ tăm ih hmư̆ ñu hiăp djơ̆. Yua ñu pô mĕt wa, amĭ ama ơi yă ñu pô yơh. Yua ñu pô anai yơh. Ñu ngă ƀu djơ̆ anŭn ană biă ñu ƀu djơ̆ anŭn tah. Anŭn yơh. Amĭ ama ñu tăm ƀuh Yuan mơ̆ng đưm đă tŭ jum Yuan, laih dơ̆ng ơ hăng Yuan mă bruă mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta mă bruă krŭ ñik ñak kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ră anai hiư̆m pă ta ƀuh ană biă. Hlơi soh, ñu ană biă soh, ană čô soh, ñu pô soh. Anŭn ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơmơi dŏ anih ta ƀôn kơpê. Brơi ih lăng glaĭ bĕ, abih bang, ană tring, ană dăm, ană dra ih. Mông anai hrơi kiăng pih laih. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ hrơi kiăng pih laih. Ih lăng yơh. Mia ƀuh kơ lŏn ala tơpơ̆ng tơpơ̆ng. Anai. Hmâo mă ană ƀôn sang ta hmâo mă bruă čar. Tring Yuan dih. Yua hơget Yuan ñu mă bruă ôh. Ñu dŏ hăng ta yua hơget hmâo ngă bruă ôh. Ñu kơnơ̆ng sĭ mlia đôč. Ƀơ̆ng dah tăk ta. Ñu mă lŏn ta mơ̆n, mă sang ta mơ̆n. Yua hơget lĕ. Yuan ñu hmâo phŭn kha anŭn mĕt wa. Yuan ñu thâo mơdĕč mơdar, thâo pơblư. Anŭn mĕt wa. Yua mơsĕ tơ anŭn yơh, kơ tơlơi tŭm klôm kơ mơi yơh lĕ anai, mơi hmư̆ ruă ruê đah, lĕ đa lĕ. Ayŏng adơi ta hmâo hil nač kơ Yuan, kơ lui ƀu ngă bruă Yuan. Dŏ adơi lŏn nge lĕ mơak răm djai tơ gih. Anŭn tơlơi hiăp hil ƀing ayŏng adơi gơ̆. Bruă anŭn ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Anŭn yơh, abih bang bruă dah pŏk, dah ngă hiam, dah pŏk hiam yơh. Anŭn mơi mơtă mơtăn ayŏng adơi mĕt wa, dŏ mơ̆ng xã anai, dŏ mơ̆ng huyện anai, dŏ mơ̆ng tỉnh anai, đa ngă công an anai, đa công an giao thông anai. Brơi ih ngă, ƀu djơ̆ ƀu brơi ngă ôh ngă. Gih ngă brơi gih thâo lăng ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ gih ngă brơi ih thâo prai ană ƀôn sang. Yua ană ƀôn sang, ană čô, ană biă, tơ ih čem, tơ ih hmâo prăk blan. Ƀu djơ̆ prăk kơnuk kơna ôh. Kơnuk kơna pă ñu mă. Hlơi kơnuk kơna. Kơnuk kơna tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang. Prăk tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang ôh. Ñu brơi prăk blan, prăk blan tơ ih, tơ ƀôn sang. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai. Brơi ih thâo khăp, thâo lăng ană biă ih. Ană dăm, ană dra ih. Pơhrăm tơ ñu, brơi hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn thâo hơdơr kơ pô pơhiăp ta pô, thâo hơdơr ơi yă, thâo hơdơr kơnung djuai. Mơguah tlam, mơguah ih nao pơ sang xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh ta mơ̆n. Tơlơi anŭn ih nao hăng arăng ih khŏm hiăp tơlơi arăng mă bruă kơ arăng yơh. Samơ̆ ih glaĭ pơ sang ih anăm wơr ôh, ih pô jing mơnuih Jrai. Ih pô jing mơnuih Êđê, ih pô jing mơnuih Bahnar. Ayŏng adơi ƀôn lan, mĕt wa. Brơi ih thâo tơlơi anai. Yua anŭn ih ƀuh mơi dŏ anih ta, mơi tŭ hmâo dŏ đač ôh. Mơi đuaĭ. Yua kơ ñu Yuan prai mơi tui duah pô tlah kơđi, mơi ĕp pô khŏm dŏ djru. Anŭn mơi đuaĭ. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kiăng mơdrŏng sah, tui hăng đảng cộng sản ñu lĕ kơ mơi ôh. Anŭn hơnai kâo pơđĭ mơ̆ng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, ƀôdah mơ̆ng YouTube anai, ƀôdah mơ̆ng Telegram, brơi ih ƀuh, ruă ruê. Hmâo mơ̆, mơi ruê. Hil nač. Laih dơ̆ng mưč mač kơ pô dih pô anai. Mơi mưč năng kơ mơi mưč mơ̆n. Mơi hil năng kơ mơi hil, mơi hil găt yua ană ƀôn sang ƀing amĭ ama ơi yă ñu thâo hluh. Ih ƀuh mơi đăng mơ̆ng trang mạng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, mơ̆ng YouTuber, mơ̆ng Telegram anai, hiư̆m pă. Jrai ta yơh. Yuan ñu bình luận kơ ta ƀu ñik ñak ta ôh, dăng Jrai ta ƀu ñik dơ̆ng ta ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ. Tơlơi anŭn Yuan iâu lĕ gậy ông đập lưng ông, mơi kơ ngă dăng ta pô. Kơ gih tŭ yua tơlơi anai. Tui gih dŏ mơ̆ng Việt Nam mĕt wa ƀing ih mă bruă kơ ană Yuan. Gih ñik kơ mơi. Hiư̆m mơi thâo ruă mơ̆ hă pran mơ̆ hă. Truh tơkai rơngan mơ̆ hă. Kơ gih ñik, kơ ñik gih pô, hmư̆ gih pô, đŏk ih pô mơ̆. Samơ̆ mơi hmâo ta hil ih ôh. Mơi kiăng ih thâo hơdơr. Mơi ngă bruă ƀu djơ̆ ngă bruă kơ mơi pô ôh. Ngă bruă anai lĕ ană biă ih pô, ană čô ih pô. Hmâo tơlơi mơak. Lŏn ala mơdrŏng. Plơi pla rơngai. Ƀing ih pô mơ̆ kiă kriê. Tơdah ih amĭ ñu, ƀôdah ama ñu, ơi ñu, yă ñu. Ƀing ih hơdip hiam. Tui tơ ană biă ih. Djă bruă prŏng mơ̆n. Anŭn yơh, kiăng kơ lŏn čar. Tui kơ mơi anai tui mơi, mơi dŏ ngă bruă, tui kơ mơi dŏ ngă bruă. 10 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn, 50 thŭn, 60 thŭn mơi djai kơ. Pơ ih, ană ƀiă, ană čô ih ñu đĭ rĕ. Ih ngă bruă hiam, ană ƀôn sang ñu ruah ih mơ̆n. Ñu ruah ană dăm, ană dra ih. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơ̆n pă tơnăn bơni ayŏng adơi mĕt wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ Jrai New Free, sui hrơi laih, kơ mơi đa mơi mơđung đa kâo mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp mơ̆ng čar Mi đôč đa, đa kâo ƀu hmâo đĭ, đa mơ̆ kâo hmâo đĭ ayŏng adơi ƀôn sang, kâo khăp pap pih păng ih pap brơi kơ mơi đa, mơi đĭ tơlơi Jrai New Free hmâo lu ayŏng adơi plơi pla tơlơi hiư̆m pă lĕ kơ hmâo đĭ ta hă. Hiư̆m pă kơ huĭ kơ Yuan laih hă, hiư̆m pă kơ mơi tui ngă ta bruă anai. Anŭn tơña ƀu djơ̆ mơi tui ngă, mơi tui ngă, samơ̆ čang čê anŭn lĕ mơi dŏ mơ̆ng tơlơi kơƀah ayŏng adơi mĕt wa ah. Kâo khăp pap pih păng ih. Anŭn mông anai hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi, lui tŭm klŭm tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hơget tơkeng anai. Kơkuh bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing sĭt lăng.